Angathi into esizilapha ngamba anifuna uyivula le Bhayibheli uchaye uya ebake ndayivula zamaqeqi ngoba nabadala balonyaka sisabapopoli ngathi banento evimbayo sisabatholi qiniseke nabo ithini into yabo ikhona le ivesi endifundele indwendwe bakuJeremiya 50:51 Igama lesixhosa ithi njawe ninake ninake asileyo eceleni balekani ningeni yaba ikwani into uba umama kadlebe lingaphela likufumana umkhele baleka into ke njengoba ngizobaleka ningeni apho niyakhona eJerusalem ngoba injongo yethu ukubaleka kwethu thola sibaleka kuba sikhangele eJerusalem umuntu bese kufupeza sifuna ukuba lapha sobani they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall run and not be weary. Run if you can. Walk if you can. Crawl if you can. But don't give up. There's a race that is set for us. School sports make siyokhoba njengena nifike xa nifika apha njengombana ezintwana zifike ezoso zenza sport kuthiwa irowing laa nto iphenyane kwenjenje iphawula into ba kadlebe njamanje ntwana zenza phenyane zijongele le ndawo ziqala kuyo zinikela umva i-destination yaqala ibona lena ndiyikhalanga zonke izinto zenzaziyo uyaphambili ubalekela ezipondweni ngoba isoka itsho ne-chiefs le ingaskoriye kodwa uyaphambili ngoba singathletics but ikuze uthena babafo bejongina uthi jikulabafo bentandula uthi no ababafo the more bangomisha bebheka ngapha they get the strength ufondo bakudala simkile ngoba sasafika kanibani ningani ngoba sasafika ukukadini sishiya lo mfo ngibani
boy was taken to war. He was scared, he was terrified. And it got even worse like at the battlefield. Bona amajoni onzakele, bona abantu beqhawuke imilenze. Kethamsango kwathiwa ngalamina afika nayo imfazi yaphela. But bonke basandofika, they were given a special task. You patrol in the evening just to check the enemy will not cross over and attack them at night. And so, I'm making a graveyard shift. This is between 2 a.m. and 5 a.m. Graveyard shift to patrol. Uyahamba ke emnyameni soyika phekele gani yakhe eqhaqhazela akakwazi nobona akabazi nababantu ukuthi abakabakhangela uba baphi because kaloku bengakhange afike to the battlefield. So uyahamba nje uxelele ukuthi ukawubona indawo ethile ujika, ubona indawo ethile ujika, ubona indawo ethile ujika, then you come back to know uyigqibile isayiti yakho. Wayehamba urealize sekukade into ukuthi enemy kudala imbonile and enemy i-rifle zazo kudala zikhokhiwe ziredi balinde nje i-command ethi fire uyika but akakwazi babonisa uba uyika. Wahamba ethetha amazwi athi Jesus, lover of my soul, uthandiwe umphefumulo wami, Yesu ndiyeza kuwe, xa zindirhanqileyo izilingo ezininzi, uthi lo mfo ebona ileyza elibunzini lakhe ndisithe esiyam, ndisithe msindisi wam, ndifuna uthandaza ngoba ndizothetha nomntu osafarishayo mentally. Uthetha nomntu onestress mangayo, kodwa bekunzima ndiyagonga. Ndithandazinto bekumele uba ndizitye because ndinestress. Baba Shumaila, ndifuna umuntu othi Nkosi, cover my defenseless hands with the shadow of your wings. Please stand, I want to pray. Hey, Fundis. Hey. Siyakubulela ngesabatha esinika Nkosi ukuphumula. Silungisile physically but emotionally. Yes, we are going through the most. But we are grateful for this opportunity osinika yona, and our prayer this afternoon, please protect our minds. Ungavumi Nkosi side siphambane ngenxa yesituations esikuzo. Give us strength, give us power in Jesus' name, amen. Amen. 1 Kings chapter 19, I'm reading verses 4 to 8, and I'm also going to read the book of Luke chapter 22, verses 43. First Kings chapter 19. I am reading from verses 4 to 8. Then we will skip and read the book of Luke chapter 22. We will read verses 43.
1 Kings chapter 19, verses 4. Wahamba entlango uhambo lwemini enye, waya wahlala phansi konwele, wazicelela ukuba afe, wathi, wanele ngoku Yehova. Thabathe umphefumulo wami ngokuba ndingalungile ngaphezu kobawo. Wanqenqa ke wozela, walala phansi konwele. Wabonakala khona isithunywa sezulu simshukumisa sisithi kuye, vuka udle. Wakhangela nako kukho ngasentlokweni yakhe iqebengwana elosiweyo lesonka neselwa lamanzi. Wadla ke wasela, wabuya walala. Sabuya isithunywa sikaYehova kwesibini samshukumisa, sathi, vuka udle ngokuba uhambo lukhulu kuwe. Wavuka ke wadla wasela, wahamba ngamandla okokudla imini ezimashumi-amane nobusuku obunamashumi-amane, wada wafika entabeni kaYehova eHorebe. Ncwadi kaLuka chapter 22, ndifunda verse 43. Kwabonakala ke kuye isithunywa sivela ezulwini simomeleza. Inkosi esekhaya ezulwini mayisikele ukufunda kwelizwi layo ngoku ide ibuye inkosi. Amen. Maranatha. Kulela kakhulu ithuba endilifumanayo kusasa nje lokuba ndibe nani, ndabelane nani ngelizwi lenkosi. Umthandazo nomnqweno wami ukuthi wangahlangabezana kwangenani at the point of your needs. Ukuthi ungena kwenu kule ndawo ukuze seyinsikelele kumangaliswa kumbini nasezindlini. Sifunda incwadi yezikumkani zokuqala. Ndizawujikelezana nale theme nale ngcinga endinayo yomuntu ophansi koxinezelelo lwasengqondweni. Lihleli nami bandla. Zothetha njengalowo, zokhulula umuntu one-depression, zokhulula umuntu one-anxiety, zokhulula umuntu one-stress, zokhulula umuntu who's going through the most. That's my job and I'm done. Now sifunda kwincwadi ye-1 Kings umthandazo ka-Eliya, umprofeti kaThixo. Umthandazo wesikhe wesibini ewuthandaza, but lo wahlukile umthandazo wakhe wokuqala. Umthandazo wakhe wokuqala uthandaze wawumlilo ezulwini. Umthandazo wakhe wokuqala uthandaze wana imvula. Uthi xa yasihla phezu kwentaba eKarmele, athi kuwa Ahabi,
I hear the sounds of abundance of rain. That daughter, ibithwalwe nguThixo kumaxesha anzima, ngoba uThixo abazalwane uyakwazi ukugcina phakathi kwe-drought, akugcine uThixo. Lolonke akugcine akuprovidele. While everyone ebengenamanzi, lo mfo ebehleli emlanjeni, amanzi enawo, izulu zihlobo xa liprovidela, liphula iprotocol, ngoba ngumfo wakwaThixo kodwa wenziwa ngamahlumbu. Kwakunobiza umsabatha ejongele into bezawuthi le ntanti antlini. Njani? Iyawufika ngokukhawuleza kwi-checkpoint bandla. Umsabatha apha wenziwa ngamahlumbu. uThixo xa kufuneke akubonelele ubreak protocol. Kana msebenzi woba wena ujaji iveseli ento ifunayo uprovayidele umntu wakhe. Wenziwe ngomfongo amahlungulu xa ephela amanzi Thixo uyabuya. Ndimfumene umntu ozakudla ozakondla zide kubuye imvula. Xa yelapha kwala mama afika ithuba athi uThixo yakahambi ngoku iphelile iminyaka mayinethe imvula. nguThixo otho kuye yiya udibana nokumkani ngoba ndifuna unethisa imvula. The appointment xa bedibanayo yalungiswa phezu kwentaba. Nyalaze libali andifuni ube ndilibalise libali elindaziyo. But emveni kobethandazile uElijah kwenzeka izinto ezinkulu. Waba mnye umntu oweveza indaba kavuya, wathi ukuziva waske wathi xa ethetha umxelelani loo nithi uthandaza kulwe umlilo. Mxelelani lo uthi akuthandaza uvuleke iingcango zezulu ngomso. Ngexesha ndiza kwenza kuye laa nto yenze baprofethi baba bayi-450. And umfo wakwaThixo egqiba uthandaza une umlilo, woyikiswa lilizwi lomntu othi nje kuye this time tomorrow, and he ran for his life. IBhayibhile yabithi wahamba uhambo lweminene, that means for 24 hours full, ebaleka non-stop. Hey! Njani? Lokho bekuthiwa ukuthandaza kwenzeka into ezinkulu. Now he's running for his life. Hey! Le ndawo athandaziwe kuyo kwesibini uphelelwe ngamandla. Into ebekwazi ebezawuqhubekeka ezinye iintsuku qha uphelelwe ngamandla. Bahlala phantsi bathi kwanele mandife ngoku. Uyabona sihlobo, ndifuna okokuqala ungazibethi. Yamkele into yokokuba namhlanje ungenza izinto ezinkulu. Yamkele loo nto uba ngenza namhlanje usemandleni. Ayithetha into yoba kusasa uzobe usesekweni kanene. Yamkele loo nto.
uvele lo. But sometimes uzawulala ewe inguwe ngomsoka uvuke nawe sokudala ukawuthi konjani namanye ebinguye bethandazile kwehlulile but ekuseni ubaleka njengelizwi athi mandife andimazi sendiyamaze ukumngani uba ngumamothelo lodumse ufoka thixo adafuna ukufa uvela isithuba simshukumisa vuka udle amazwi alo esibini ngawo angenza nditsaleleke kumdla okanye kwindlela le-role edlalwa nguThixo while we are going through the most. I-role kaThixo ngexesha wena ugowa bendilindele mhlawumba bezawufika isitresi, it's okay boy, go back, siswatile lakhe. Bendilindele uba mhlawumbi isitulo sawufika simange siliko, it's okay, don't worry, Chico, everything is okay, has been sorted by God. But no, the angel comes to him and somebody opposite. Yabona eyezinto ezibambayo xa ubanjwe yi-depression ulahlekelwa yawetha. Ilapha abantu bebhijanga ohlala Thixo ngoba ezi situations singena kuzo zingavalwa ebusweni. It's okay. Vuka. Awesibini sithi kuye lude uhambo lwakho. Alibathwa ngaslinga. Hey. Uthambekile uThixo. Hey. Balilingwe ngaphezu kweminatha oyothi ndawonye nesilingwesi ukudle ubonakala intoba elicebo likaThixo yayililo ngoba wawuvuka wadla ngaphinda wozela uyayiqonda intoba bekumnandi okokutya ngoba kuthi xa utyayo utye wozele. Nangoku xa wonwabile upeyile ubona ngebhaketi ka-KFC baliselapha esini kona khange mthandaze bhakethe lapha kangithandaze utye kamnandi wozela walala. So uThixo akafuna izinto ezibhalwe ebusweni, uza nesupport ezakusinceda for us to find strength to stand up again. Waphakama ke ayinganga ingxaki, ungakulinga uvuyiswa bekwazi uphakama, ayinganga ingxaki. But xa igqiba uphakanyelwa ukuphakelwa okwesibini, iBhayibhile ithi wahamba for 40 days and 40 nights.
khange ukuze vele ndabe hamba for 24 hours waphelelwa ngamandla izulu xa lisiza nge-support system yakho izulu xa lixhasa alimxhaseli umzuzwana but amandla eliphawona lokuba uhambe umgama omde ndimbulela ke le nto yoba lo mfa wafumana amandla wokuya eHorebhe. Ndiyabulela uba wafumana amandla mdala oye eHorebhe ngoba abanye abantu bathi bawafumana amandla bangaye eHorebhe. Imama ndicela ndithethe ngeHorebhe ukuze appreciate isenzo sakhe. Xa kuthethwa ngale ntaba abelusi bonke bayayazi xa weluse impahla yakho ingalo yeHorebhe ngoba uke impahla yaya phala ntaba yaziwa ngoba yintaba kaThixo uzakwenzakala. Uke wayozimela eHorebhe wonke umntu axhasela uyihloniphile ngabantu abanezididi ngabantu abasengxakini ngabantu abasezitsweleni abathi xa behleli babanjiwe bathi cebo mandiyeHorebhe aninjiwe. uMoses uyafuna kubekwa imali kwathiwa ombhaqileyo azazi uzawufumana esi sixa semali. Le ndoda yakhangela indawo yozimela yaxa ijonga kuzo zonke iindawo yafika kukho ipaparazzi kukho iimpimpi abantu abanamcela uba awuphi wathi awukhangela wafika iHorebhe yodwa athi cebo indawo safe yokuzimela nandiya eHorebhe yozifihla kuThixo. And lo and behold, when he's busy going about his businesses, God shows up. That lady case, uthe awufika eHorebhe weqa uThixo ambuza intona Elijah, what are you doing here? Asibeka zonke izitholi zakhe cela zonke izitholi zakhe ndingeka ba uzandibulala akabukanga lama ndiyayazi izinto xa sesicela uThixo ngeengxaki zethu sisonke kakukanga ba bazithetha zonke yabona njengoba ezithetha uzama umuva uThixo ukwenzela uThixo enze i-intervention enamandla. Funa ukumpresa uThixo uThixo wonke isibani khawukuye phaa kulaa mqololo khawukuye phaa kulaa mqololo yima phaa kulaa mqololo wama emqolombeni cave wahamba elindile apha ithi xa leBhayibhile kwakhululo namandla. Remember, at this time, uElijah ufuna uThixo enze into enkulu. Ihleli somile wavukuza umoya. iBhayibhile yami ithi wakuThixo engekho. Waphinda kwenza wesibini umoya wamkhangela uThixo nalapha akekho. Ithi iBhayibhile yami lemzuzwile umoya opholile. Umoya opholile. Emveni kokuba kuvakele umoya opheleleyo kuvakele ilizwi likaJesu. Undini yintoni apha? Kanjeza lo mfa uzaliswe intandabuzo akulindele i-reaction ethile kuThixo. Wathi uThixo uzama umbonakala isinwethi sele ndikhule khona. Eyezinto ezigqibayo engqondweni
But noba selekuthule. Ukuthula kwakhe ayithethi into yokuthi akekho. Akufuku umuntu othi kudala ethule. Ngivumele ngithi kunyanzelekile athule. Ngoba ngexesha sometimes izinto ezisixolelayo zisixolela to the point that we get carried away. And we think that because we are excited, we are anointed or inspired. No, it's just you excited. There's nothing to do with God. He's teaching him one thing. And then you are going to have it. I see you Sunday. He understands that it's not the time to speak, but it's the time to come and hear. Twali, abambe, agcine. When uyambuza kuphi, kutheni, isizathu soba kube namandla okubuza. It is because uqinile. Uqinile. So masama sithandekayo, vumani ke gogo ndithi kuni. Izulu liyasikhupha isithunywa at the right time to come and carry you. Yes. Isithunywa sikaYehova sibancinga ngenxa zonke ababayikayo. Sibahlangule. Uziyalele izithunywa zakhe uba zigcine, zikuhange, zikubiyele ngaphinda apho uyakhona. Zizithunywa ezinamandla, zizithunywa zokukhanya. Ziyaletheza ekuhambeni kwazo, zawuvetha amandla ovuka kuveleni kwazo. Uthixo uzithumela into yoba zisihange, zisibiyele. Now, amaxesha. Okay, friends, you might be going through the most. Kodwa ngifuna ukucela into yoba izulu linomdla kunewokuyo. And lizawusithuma isithunywa ngexesha elifanelekileyo size kubo sokuxhasa. Sizawuza mani. Sizawuza. Isithunywa esawufika. Isithunywa esawufika. Ngexesha elifanelekileyo. Isithunywa esawufika. Sawufika. Yaza abantu basindisa abantu bakuthiwa zi-lifeguards. Nabona abantu? Ndikuba ndirhawutile nayo. Ngiyakuvayisa eCape Town bandla. Sizawusithour guide. Ngasibathatha. Aba bantu umsebenzi wabo wokusenza abantu. Into yokuqala bayifundiswayo sumsindisa umuntu ozama ukusindisa. Bayakwazi ukufika phezu kwakho. Wena ngexesha uyatshona. Ibe wesitshone umfutshane. Uyatshona umuntu asithatshona mhlawumbe ubhetele. Sindala bamtshona umfutshane. And a disadvantage of it. Xa umuntu etshona, eyona nto afuna ubamba besonke. So uba uza kuye ngexesha safuna le nto, ngoku uzomnceda. You stand a great chance of ungatshona wena. Because othi awuba bathi unini ndikhangela. Ulungile. Ufuna ukukhabela phezu kwakhe ngoku ezomnceda. So umthetho wabo uthi sumsindisa umuntu ozama usithinkanela. It is only God eqala unikezela. Sigcwale isisu ngamanzi. Apho khona i-life card izawutsiba khona. Imbambe bekanye. Ayuyena. Izulu lidinga yoba siqala sinikezela. Ukuze sizalifumana uncedo ngoba abantu
isithunywa sawufika, right? Siyakho isithunywa sawuhlukanele. Sithi vuka athi awuvuka asho cenga ukhanda ngimfonela umntana uqobo. Akuba ngimfonela nje kulungile. Abanye badonikwa amandla abo ibe kukhulu ngoba kubaleka khane ngimfonela. Endaweni yokwenza lento yenziwa ngulofo yokubalekela kwindawo enaye yosifihla kuye. Rock of Ages is cleft for me. Let me hide myself in thee. Yes. Ikhutshwa uncedo umuntu onikezelayo. Athi ndiyatshona ikhutshwe isithunywa size. And perhaps kukho umuntu otshoyo othi kudala ntshona. Kudala nzame umphendlisha. Ngoku ndiyanikezela. Ndizokuxelela into yoba kothi ndiyanikezela isithunywa sendleleni. Uncedo oluvela ngasentla kusendleleni. Yabomelela uDaniel ethandazile. Wathi uDaniel ethandazile ayafika impendulo. Etheni bazalwane ethandazile. Sisiphume simncedayo. Sithi kuya xa sithetha naphuma. Aqale ngokudahuzisa. Akwingxaki. Kodwa impendulo yakho yavela ngala mini yokuqala uthandaza. Andabanjezela apha endlini. Uzalakwazi akudala uthandaza. Ndizokuqinisekisa kudala impendulo iphumile. Ithi impendulo yakho ifike. Linda ngasohi. Linda. Twala noma kubuhlungu. Ngakenza akomntu ukhathalayo. Twala. Cabaza sabeni. Awulunga. No Yesu bazalwane. Naye wabuva ubunzima. Njalo kanti kunyana ngingashayinzo Yesu. Naye wabuva uYesu into entenene ubunzima. Wabuva mbangani Yesu ubunzima. Bathatha amadoda amathathu umdala wami asondeleyo kuye. Xa ingena nawo apha eGetsemane bathi kuwo umphefumulo wami ubuhlungu. Ukude kusekufeni. Ngicela Jesu. Ngihlale nawe ngithandaze. Kuze ngingangeni egedini. Uye ngokuva lontaneni unzima. Acela. Diniwe. Phansi kokucinezeleka. Lozolonga ngawuzawubila. Amathonse egazeli kuze abakuba ngentshela uthini loo nto. Uyayini isekuye kudala enzinga abantu abasabaleka bambizi but tonight just thandazele. Amen. Thandazele kude kuse efeni. Okay wafika wayinhlungu. Angathi i-internal organs zakhe ziyajijwa. Ngiyazazi stroke senkoma. Angathi jithi stroke. Angathi jithi stroke. Ingaphakathi lakhe liyajijwa. Umntakanzima akafuni bambone enje. Ngoba ithemba lakho likuye. But at the very same time, as much as he is protecting them, but he also needs them. I want to prove that I want to tell you about the Zize.
Umzala kuthanda sisi. Xa uthi bakusikelela bathuka yena kodwa umcela bamthandisa. Ungathandazi kanti wena wethuka njani bekucela bakuthandazele. Libe. Thangakade. Ayibhlungu. Uthimba uyathandazela abantu banene. Awulimali. Bekuthandazela. Intoni? Celebrate prosperity. Australia. Natuka kauza testify. Oh, singabala. Libe. Yeah. Libe. Yeah. Wemkuye sukubo. Wemkuye sukubo. Ibhayibheli wamka umgama ngokukhisela kwelizwe. Ketha efika kandawo wawa emhlabeni. Wena bathi unika yemzoba, wawubamba umhlaba ngongathi uthi ngiyacela ungaqhobhoki. Acela ungaqhobhoki. Walila yedwa balele. Yes. Abemfa. Uthwele wathi yayimithi. Nentshatshambo. Nombethe nenyanga ezaziwina ngayo. Abangapha nabo balele. Ucimba ukhonza nabantu. Kanti ngexesha lokudinga kwakho abekho. Balele bangathiwa uyakhuluma kubani. No one shows up. Akukhumbula kakuthethwa ngawe enkonzweni okhanele asimthandazeleni. Walila uyesu eyakho ezikhothile emhlabeni wakhala obiwa indalo yodwa. Umbuzo uthi yini nabethu kungabikho muntu. Ngexesha onyana kaThixo efuna ukuxhasa onokuxhasa yena. Emzuzwini ngongathi usele iPanado okanye usele ezipilisi zenhlungu kweqweke. Fumana amandla phakathi. Phela waphakama. Yes, not in the night. I don't know what I'm saying. Xa efika nanoba ukhangele umlilo tata bekhona bekusaya khona. Afika kunzima. Abakhona amadoda. Uyesu ophansi koxinezelelo. Ifamasi wakhe ninjena Petrose. Ninjena nongakwazi ukulinda noma lilicalile. Nanitalile nanikhanithandazele. Eyayazinto zihlobo zami ezithandekayo ezisifumanayo phakathi kwelicinezelo lwengqondo. It is to suffer alone. Uthi usekwazweni uzifu wedwa. Akho mntu ubonayo uba uyagowa. Bathi kuba unxibe kakhe bathimba everything is okay. Ukwabantu abadibana njalo ubuzwa a simple question, how are you doing? A simple question, how are you doing? Bonke abanye oko balahlekelwa ngabazali babo. Akhange bekho umntu othi, since you lost your mother, how is life? Every day uyazama usiqinisa
abathandazelwayo bevuke ebuthongweni bexesha bethandazayo abuya amandla kaninzi Yesu ababachukumisele lethu abantu bemthandazela abantu savuya bafile benze aguqe yedwa yabuya iphindaphindele kalikhulu ngoku kwanzima uthatha a single step otherwise ukuthi uthathe unzimele ebuyela kulaa ndawo ebethandaze kuyo kuqala izitulo zibukele ngexesha kwenzeka yonke le nto ziyayazi imandate zenengaphazamisi zibukele uyesu uyasokola ukuya kwindawo yakhe yokuthandaza ngoku uqala ukubila amathontsi egazi indicating that ukwiqondo lokugqibela wathi sahamba ubehamba esebunzimeni umzimba uyanikezela uyafuna yena kamzimba uyanikezela zacima kuyesu wawa ithi ibhayibhile endleleni wayo aphuma isithuba saqhawula impatho ethwase singangeneleyo kodwa xa sijonga ubuntu bakhe buyanikezela sakhumbula isithuba umsebenzi wethu ukuxhasa abantu umsebenzi wethu ukuxhasa abantu sanqothuka uthi uvesi 43 andifundele kuncwadi kaLuka kwehla isithuba sivele emazulwini sazambamba uyesu phambi kwababetheke ngokusemhlabeni samchwina uyesu uzawubetheka ngobuso emhlabeni yabona ngale ndlela ebe-depressed ngayo nokubetheka kwakhe wayinofenda for some 2 hours wayinofenda khenime iprocess yecebolo sinti utwe usafentile usafentile sisibule lesi sithunga esathi sambona ebulaleka sambona engathi uyanikezela saqhawula ewekandawo besifethu andiyazi andimazi nobude bukayesu uba mna ndifutshane endlaleni anakhalakhala wathi ukusuka ngayesu esiya emhlabeni isinatha loo nto kufumana isipidi sale ngelosi atabona esiya sanothuka ayizawubetheka asimkhulayo yesu waphefumula ngexesha simthulayo uyesu ebezapha ihle nahlobo zami esandekayo ndifuna ukukholelwa into yoba asizanga ngasemva noko siyamhlonipha alright asizanga ngasemva out of respect kufuneka into yoba xa sizamkhawulela size ngaphambili ihle nahlobo zami esandekayo and so xa esiwa simkangapha sihle naye yesazofika kule position kakade bazawuthandaza elento bezawuyenza bakuthandaza xa ibhayibhile yabithi okwesibini sinomeleza ithathi into yokuthi amandla okuthandaza kwakho okwesibini walufumana esithungweni
uYesu wakwazi uthandaza. Uthandaza kwesibili. Xa igqiba uthandaza kwesibili, inento okwenza le nto nofika kwesithuko. Amandla eza nofika kwesithuko. Xa simkhona isithuko egqiba uthandaza, uYesu yakamadoda asalele. Afika athi, chance ndiya-understand. The spirit is willing. And the flesh is weak. Hey! It's fine. Umthandazo wam bawuthixo bangathuwela isithuko. Ndiyamxhasa kule meko. Lofumana amandla okwazi uqhubeka. Ubani iminyaka kanamsa. Ubani iminyaka. Hamba wafika kweli kambi. Hamba wafika kweli rhawuta kaqeshwa. Zange waqeshwa. Uxhaswa zizihlobo. Nazo izihlobo zimxhasayo zimxhasa ngemali kaNSFAS azinazo. Wathi izulu zamxhasile. Zamxhasile. Amandla wezandla esithunywa kuYesu. uYesu amnika esithunywa amandla. uYesu wathatha isitulo wathi ziyeza iintshaba zam. Aqala ziyeza. Uyeza lo. Bafika. Naba xa befikayo. Masibule la mandla vele enyangweni. Awathi awufika. Akabonakala uYesu ba ebesanobila amathonsi egazi. Alright. Afika nje fresh. uYesu angazi wathatha kunamandla wayesangafeyila ngomngoku. Kodwa uYesu sona hamba phambili ngifuna bani. Nguye ebegqiba ufeyila ngoku. Egqiba ukhala ndithandazelele. Bazawufika isitulo. Uyathi ngifuna bani. Zathezi sifuna uYesu. Wathi nje nguye. Wathawutsho. Uelevathi divinity flesh truth mind. Wathawuthi nguye. Aleluya kuMoses. Akathana yatholweni. Uthi kuyahamba masuda ayima ngenza thubani ngoba. Fika abantu bebuza thubani. Bathethe. Sibathale. Nguye. Abathatha samfuna. Ubele manje ngezulu. Yakwazi ukuthi intshaba zakhe azijonge ebusweni. Athi ngifuna when he empowers you, akakuniki umoya wokuqala. Ukade ubale uthengisa yiyo. Uyakwazi uyojongana nayo ebusweni. Ethi nje nguye. Umthandazi unasiwa iflash. Umthandazi umuntu othi ucela ukuxhaswa lizulu. Liziphinda nditsho. Ucela ukuxhaswa lizulu. Ndiyaphela because andinanxaso. Ndingazikhavarisha uba ndingaxhaswa lizulu. Izulu ithulelwe isithunywa sayo. Umntu oyazi ukunemeko esensitive. Uyayazi i-sensitive zapha kuyo. Oyazi uba eyakho imeko ayifuni nje umthandazo ordinary. Une-special prayer. Izapha kuyo uzakuthandazela. Umntu othi uba uYesu angangeni ndayiphosa izulu ngenxa-depression. Ndawutya drugs, ndawutya ipilisi, ndawutya zonke ezi zinto ndayophelela Frankenberg ndiphambana. uYesu angangeneleli. Imeko yam yengqondo i-dangerous nanoba ndiyophela ndikumbulali. uYesu angenelele kwenzela banzoba namandla tshintshe imeko yam. Masiqineleni malosolungileyo dali wezulu ihlabathi. Umthixo wezimali. Ilizwi lakho linamandla. Liyaqhobozela malosolungileyo. Ututhetha umuntu wakho okwesithuko. Okwengelosi enezokuxhasa
nika abantwana bakho naba beme ngenyawo kule ndawo bathi abanye basondela uthi umuntu wakho le meko yesono ingasiphosaza nezulu iyaphambanisa ndibona abantu bethetha bodwa kanti kuxakwa zizinto zelizwe yini masolungileyo nansi ire yakho iyure yakho iyodwa uthabetha umuntu wakho Nkosi yangathi bethetha wena ngathi Nkosi yila yule ugqitya uxhaswa sisithunywa waphakama usithi nguye naba bantwana bakho khawusifihle ngoba Nkosi ngendawo ngawo lo mzuzu uyatshalusa ubhenciwe wame upenywe uThixo mhlophe kule ndawo ngoba Nkosi abantwana bakho silapho sonke we need Jesus. Okuba sonke lesixolela amatyala ethu sixolela ukwenta bethu ngenelela ebomini bethu ukwizinto esingazithethi nangomlomo ukwizinto Nkosi esithatha iqhaza eziqondweni zethu abantwana bakho Nkosi uyike nokujonga wena Nkosi uyazazi ezo meko ubona imfihlakalweni ubona Nkosi izinto ezingathe okanye bebezela imilebe Nkosi engenanto ayikhuphayo wena wabona inhlungu naba bantwana bakho Nkosi bazincamile baza kuwe asinazo kuwe Nkosi sijike sidalise ngenxa yale yure ngenxa yale sabathi ngenxa yesisigidimi sanamhlanje okhunga ngathi kusumbuye sifike mamshinga sengumkhozi wakho ukusebenzisa indaba thenda ujonga maseluleyo lafika ezinikele Nkosi elizweni xa singusumkhozi wakho umvubo omude ngoba Nkosi usekho abantu abaninzi kufuneka babizele ilizwe ngoba Nkosi la uphelele phakathi wawuphelele bale Nkosi lelizwe okwabasonke ngenxa yesigidimi sanamhlanje singaba sekumkanini sikelela uthathanqanisi usifuhle ngokuna ngaphakathi amen. Indoli eyifunayo ukuthi ngabe jasidlula ke le ngonzo sikhaya sizawuthula le ngoma xa sithula le ngoma thina sikusho uthandaza masifana 89 ukuze sikhathi sesibili sifuthi
Amen.